A ถึง Z กันนะคะ แต่สำหรับตอนที่ 1 นี้ เราจะเริ่มที่ A จนถึง H กันนะคะ ไปเริ่มที่ตัว N T ant มด มด A P P L E apple apple แอปเปิ้ล A I R P L A N E airplane airplane เครื่องบิน A L L I G A T O R alligator alligator ຈະລະເຂ້ A R M arm arm ແຂນ ຕົວ B ຄ່ະ B I E G G egg egg ໄຂ່ E A R ear ear ຫູ E I G H T eight eight ແປດ F I V E five five ຫ້າ ຕົວ G ຄ່ະ G I R L girl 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 ເດັກຜູ້ຍິງ ເດັກຜູ້ຍິງ G A M E game